Borok bagwi. Hambai. Naitongwi takhuk tei joto bukhuk. Hello, jotono no phung kaham, haino hai lamsogo tei sani kwtal channel o ang kha khaino jotono kaham no tongmani haile ang bo kaham no tasatwi. Tabuk sani phungni samung rok pharbaio, nokla rok pharbaikha, nokla pharmani aswk khe leng sukha pura haino kolok tei kolok tei phai thangbaikha, ma rok sukha pura nokla kotorma hinkhe hinkhe. Bo tini watwi phaikha, tini no first watwi wao. Haiphano aswk bangya kho pene pene wawi tongo ta. Watwi wano jora phaikha, aboni bagwino iko watwi rokbo phaikha ta. Buini ang khe to tei swkang no phaikha na, chini ang khe to iko tini bo first phaio. Iko pene pene kwlai tongo, iko, iko pene pene. Tini chini yango Kailabari bo tongo, Kailabari panda rok tongo. Watwi se wai tongkha. Bwrwi no hinkhe hinkhe to swkang 13 tarikh o no tukha. Hinkhe haiphano tini bwrwi song nai ayangni digi song tini phainai phaiya khuna watwi, watwi waka hinkhe hinkhe Kailabari rok rok kaham ma tongo ta. Watwi rok waya hinkhe hinkhe to aram nangnai borok bangnai. Nahadi ko watwi se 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 tok habwi tongkha. Abono bagwino ang jala wng sukha pura. Nahadi ko, tok hapjak ni nahadi ko iko. So, so, so. Miya twi lui ribaikha. So. Jala wng sukha pura tok rok bai ma, ma rok bai pura jala. Tinta, tinta hinkhe tongma. Selemani tamo khai tongnai, haino iko nahari doklamo achugwi tongo, watwi rok waka hinkhe hinkhe ma songrokno, bab songrokno, jotono no bai songrokno, kulsong jotono no khatang baio nana songrokno, watwi rok waka hinkhe hinkhe muitu rok mano ta, watwi rok waya phano muitu rok, muitu mano, mano hinba tamo khainai ba. Haiphano ma songno ang swkango phone khaimani chini yango mela cholna naikha bwla, Bisramganj mela, hinkhe phadi hinwi samani, hinkhe phaimankha hinkhe phaiya hinwi sao ta borok bo kam rok mang pailaiya bwla, iyoboni bagwi sokpai maya ta iko. Berai phai maya. Hinkhe phorogo phaimankha phaiya hinwi samani. Ang phaikha hinkhe hinkhe norokno ani ama songrokno phunuknai. Norok nukya khuna ani ama babu songno norokno phunukya kho ang. Nahadi chini lechu bubar takle bahai khe barkha. Wa, naithotok wngwi tongkha nahadi. Barma to barkha, bwthai thaiphuru se bahai jani wnglangno. Semano to thasi thaiya, kisa kisa se thaio. Taklai to bua bar phano ta nokbar hai hinkhe kwlainai, hinkhe bwswk jani thaino sai mangla. Bade bangno kisa de wngno. Tabuk khe ang Kailabari o thanani hinwi iko ready wng paijak, paibai khe tiyar khaibai khe. Koita si dress change ma khaikha. Hinkhe tamo mosom thansana ayango moi soro mai bisoro phaijak okhorjak. Para gana wano ang norokno ja sok hinkhe phunuknai norok naithoknai bini soi sok paithak jora. Tabukno Kailabari o eko sok paidro. Yang hwnkhe kowai phatwi swnamani. Kowai phatwi swnamwi tongo yango. Yango hwnkhe iko, nahar bwswk naithotok. Yango hwnkhe nahari moi achukjak. Yango nana song phai sopaikha. Yang baba song tongbai. Yango borok tei tabuk se okhor tongbaio, tabuk se tei phai tongbaio. Nahari ko yango phai. Yango mami song photo bujak tonglaikha. Oro hwnkhe mai charima jaga iko khali noko borok paibai khe ta borok thangbai khe baksa chawi. Yango mami achukjak, mama sokpaiya kho. Mai chana hinwi achuk laikha, sokpaiya kho ta. Tamo item lekha to tam phaini di. Yango ma bo vlog khai tongo. Yango mai bok kwlangkha. Mui sok paiya ko. Tabuk hwnkhe yango chalaikha, yang mai ni thosai kwlaio. Tabuk hanwi. Mai chai paiwi, tabuk no phaikha, yang chai paiwi. Ang tini tongnai tei rwchapnai kwrwngno phaijak tongo. Borok tabuk setting khlai anw. Khapangni rangchakni takhuk tei bukhuk. Hai kwtal ta abo. Omo khe tabuk sai ta. Oni ekdom loge no le ya. Boni bupha. Ani kaka. Nai tongnai rok waisa jor se taliya hojai please. Ya baksa khorok lai di pal kai pala bole. Wng ya kho. Tei waisa. Hani saka bai nokhani tolao. Borok mwnwi sungwi achai phaikai waisa ma kaijaknai. O kaijakmani salno jotoni slai kotor sal. Lukuni bwskango, hodani bwskango, takhuk bukhuk buma buphani bwskango sakiri laimani o swrapsani sal. Bono tini o salo rwgwi sini. Ayang o thangwi tongnai rok, uyang uyang, ayang uyang tongnai rok kisa phai bwskango, chini tabukno chwng chini panda chenglai sinai ba. Bwkhanai si borok Bisramganj motor stand o tamo tai borok sanai. Tari kok kwrwi, bo belai chwla kaham. Bo tini hajani phaikha, ei. Abo kisa acting khai ma phunuknai aro bwtwi saikhe mano. Swnuk da khulok kamo. Yakung ahai, yakung tong tong. O yongla gobeng bonglo phaksa bujak nai. Abo tei hai kisa oro phaidi buino bulo dopa. Oi music tap di bon. Kisa acting acting. Bolai jak abo. Nwng tini oro phaiwi ani khachuksa hai ma tongo. Bo mwsana bo belai kwrwng. Kokborok music video o tabuk bai 50 ta baisini slai kwbang Kokborok music video o bo choreographer khaikha. just ani bini friend wngwi ringo. Manik ni kisa ni color phaidi mai cha bwrwi. Mai to ma chaya kho. Phiya ba khnamani bini chakhwi, bini tok hangjak rok belai kheno kothok, ang kisa ma chakha. Hingkhe mayo tamo no mui tong abo teibo thok na. Kha kuphur. Khnamani je borok rok bwkha bai hamjago, bini mamui belai thogo. Tamo nwng kubui da marano belai bwkha bai hamjak. Teisa phangkhe sadi, ta lajadi. Tini je test khai naimani bahai ma tong. Je borok bwkha bai hamjago, bini mui thogo. Ang khe tini belai mui thokjaga. Abo khe nono swngo, nwng kubui da bono bwkha hamjak. Hamjak khana? Hamjak khana, nwng khe hamjak khana khana. Abono bo sao ano agi Manik ang kajak ya hinwi. Tamo nwng tini kajak kha, ta phano hamjak kho nini logi sono. Hamjaknai jang kaijago. Okay, hinkhe ang to Sanjana no as a sinimani, bo kaisa film o bo as a actress wngkha. Aphuru ang Sanjana sinio. Hinkhe miya ang post nukha chini Emmanuel, chini Sasthya Montri, chini Yarwng team ni. Sasthya Montri bo ta phano, ei, bo ta phano twi thok thok manang ya kho. Bini bagwi bebostha kha kha nang sagadi. Kaijak, kaijak. Joto tamo nani Iman ne. Hinkhe Iman aro ang post nukha. Nukmani ang bono sai. Iman, bo to Sanjana sablasa. I, tamani bono sao, chini bachai sao bo. Hinkhe puilano ang Sanjana nugwi nai, as a shock nangwi thangkha, boni logi songwi. Tamo nwng bono camera khaite khaite da patok himkha. Bono camera tisao ki Buslong film o. Ang khaka aphuru bo Sanjana no bahai khe patok mang bo wansuk kana. Aphuru nwng bono hamjak. Sadi kaham kai, kaham kai sadi. Aphuru ya amo oino jaga hamjak se. Oino jaga bo jaga abono sadi ka. Shooting o ya oino phuru. Mane nwng shooting o target nai tongkha, bono sana nai ri da. Nwng tomono kubui khe hamjak hwnkhe kisa phano kok ta hui di. Tamni hwnba bo nini thinangni bagwi, sara jibon bagwi nwng jephuru nini lumui phano tongnai, hospital o kwlai tongnai, aphuru bono nono nini bokhorogo twi rwle bono rwnai. Hwnkhe nwng kubui kok sadi, tamo nwng jephuru Buslung film o bono nukha, Lilani eba khe nini Abhishekni logi. Tamo aphuru nwng no dwk dwk wngwi tong. Amo kisa kisa wng tongma ta. Ei, nini ba ang saimano. Je borok ano sao, je Manik ang kajik ya hinwi, tini nwng bo bai halok khaibak ang wanai thangkha. Kubui da bwkhao dwk dwk belai kheno aphuru nini wngkha. Wngkha, wngma lai. Okay, hwnkhe tamo nini bo ajang swngchari. Nini bo ajang swngchari. Ahaya bo. Orko kisa baki tongkho. Oh, okay. Bo jephuru ani bo ajang no bo target nakha. Bo bahai khe target nakha sai khna rwna. Hai. Ani tausa jora experience o photo ni bagwi mangpili tei hajar rok je studio rogo thang kang kai. Omo hai camera changnai rokno tamo no. Yang no naiki bachajak. Nwng mo romna ba? Okay, naiki bachajak. Yang no naiki bachajak. Okay. Ang khe dai camera changnai ta. Ang khe naiki ta. Tomo gwdana kisa mwtwi khai. Wngya khe mwkhang bo kisa. Hai rwkha rok dong bwkha khapchang tai ko. Abono hwno chwla. Abono hwno chwla technique na. Hwnkhe, tar mane nini yango je chini, nini ang phiyong, mane ani friend. Bo aphuru target romjak chini Sanjana no. Bo hai khe ang bo kok sana hai jana. Baije. Ang bai to bo ani khajak bo phaio. Acha, ang khnamani nwng bai bo as a college o, music college o pori phuru koi bosor tongkha? Ang sugli ya phano bisik bwrwi rok le tongkha na. Bisik bwrwi? Bisik bwrwi, bisik ba. That means nwng bini kisa huijak kok rok saida man. Bini huijak kok ang je khna, ang je nukmani. Khoroksa bai phano phiya bo hamjakma le kwlai kwrwi. Bono bwrwi rok hamjago, hai phano bini bo kisa bwkha thangra nango, hai phano bo hamjakmani bini aswk khola kholi. Bo hai bini bo hai jorok kuchuk kaham khe bole phuru bini mwnai bini. Ang khna di, sa, sa. Ang, ei, ei, thangphani. Tongmani yang mo phai bini. Tongmani, kisa, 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 tongmani, tongmani, kisa, kisa, kisa. Actually, okay, okay. Soila tongmani mo phaikha. Music college o, mo bo sin music college same group no. Mini group aphurni. Aingo iko dangyo tongo tongo. Tongde, tongde, ang kisa kok sana suka. Ima, Biprojit, Kha Kuphur, tei Solen Koloi puila bwrwi hamjakmani malai thango sikala malai borok. Kubui da bo? Acha. Da Hemonto song to chini se senior do. Music college o chwng khe thansa. Okay. Hostel bo chwng thansa kwtal khe khailai se. But bini thani kaisa sinimung ma, swrwngmung ma kha chwng amo wngkha. Kha kubui yago. Tungphlama jora aswk tungphlao ta. Bo polythene paiwi swimming pool swnamwi chwngno mokhol. Mane twi chobwi ta. Okay. Abono karwi kwbangma borok tongo, chwng bai tabuk contact kwrwi kha, but chwng kha kubur bai to contact o tongkhu. Kwthwi hinwi swnamwi nokhla tubui dupkathi sogwi phonto baksa saimanya. Amai phonto tongo. Kintu kha kubur bai hwnkha khe ang music college o ni sinimani, music college bobo dance stream, angbo dance stream do. Ba, baksa borok saimanya na chwng je dance stream hinwi. Chwng amai rwchapmung, mane rwbo rwchapya tabo tamya. Chwng khe musu musa wai se kha kubur bai khe. Norok nahala, norok bwtwi choice khaikha bo. Je borok mwsabo, bo thangkha cameraman o, bo thangkha media o. Norok borok ulta song chikla. Tamo bo hai choice khaikha. Amo khe 3 Idiot hai. Chini naharmung, kintu chwng soikha ah jaga. Norok hamjakmani oino, naharmung oino. Kha kubur bai hwnkha khe, chwng puilani simi music college o sinilaimani paithak jora tongkha. Da Hemonto songno chwngno logi rikha. Oro Biprojit phaiya na? Biprojit bo belai kheno busy. Omo hai khoroksa Gobin hai figure. Mwnwi mung le khna dobo. Dabo dabo laksang kano. Hingkhe bor jaga nugui nai nwng le bono chajak sakha ringjak. Omo ta borok malai te borok nugui. Kubui no nwng hamjak khe sadi, ta wanadi. Puila khe to Teisa gana tangdi. Puila khe to Facebook o malaio. Facebook o si. Da Buslong film o khe nwng bono siniya diba? Si siniya nwng just camera man bono nwng kuno tamo sanai, nazarandas khai tongmo na. Hinkhe Facebook o bo da puila sa ang nono hamjago hinwi. Ang khe Facebook o text khai number da. Tamo hwnwi text khai bo? Number da san. Number sano. Nwng bo number sano. Aswk chwla naithok nwng bahai khe lachiya number san nango bo. Chwla naithok rok hwnkhe sob kisa attitude chwngma phano bo. Okay, do kok kwrwi. Do number sankha. Number sanmani nwng number da rwkha sa bono. Rwkha. Tar mane duno taraf se aag lagi hai yaar. Nwng bo hwn tongkha na. O kha kuphur na ang bo. Hwnkhe nwng aphuru bo nwng sai mankha na kha kuphur khoroksa cameraman ni sai ma na tamo. Sai ma. Abo ta. Hwnkhe bono nwng aphuru decorator ni as a business khai sai mansa. Sai man na. Hwnkhe nwng bo sai man na kha kuphur yearly 20 lakh rok income khainai. Hai da na? Amo le sai maya. Bwrwi rok abo hui sinai na. Phiya bo kubui kok sai sana. As a nini mare ani logi songo, sob somoi songo. Manik to gan le rwchabo, bwswk income khainani songo. Hwnkhe ang bono abo aswk sao, je ang nono je chari mansuk kaham khe tongnani. Hwnkhe phiya bo o jaga o chini kha kuphur 20 lakh income khaio, hwnkhe nwng abo sai maya na? Sai maya, kubui de sakari. Kubui no. Hwnkhe da kok kwrwi, nwng kubui no hamjak, hwnkhe tabuk chwng bisi leliya, yang kwbangma borok noni kok khna muchungo. Bo mwsarwnai, abo je swkang chwng guest wngnai, kha kuphur nwng bono kubui no hamjak. Hwnkhe nwng bono tabuk kisa propose khaima phunuknai. Gogosi. Oi, ahai ako tongmani. Nwng puila Facebook o to number to nakha. Nwng Gulap kwchak tuli. Nwng text khaidi I love you hwnwi sa na phone rwna saka direct ang hamjago. Abo kisa nwng share ma khainai phiya. Omo text bo khai sajakya, phone bai bo sajakya. Isara. Saya kari bahai wng sala bo. Nahama bai buji thaka ta bo. Mokol bai bwkhani kok. Facebook de mokol nasing bai thango. Facebook de bachuk bo hani bo photo sur laio bahai khe semana bo. Video call, video call. Video call. Ako, nwng ba ano support khe sabla sa ang kas kaji bahai khe nwng video call khai tong sa. Jora disturb khaikha tabuk kisa. Jora disturb bo. Tar mane bini bwkha bo ekdom muchungwi tong ta abo. Bono tanudi, kebo tanudi, as a nini girlfriend, as a nini love song, bono nugui nai nang propose khai. Hwnkhe chwng agi propose khaimani bo kunu kok sajaya do. Tabuk sana kok no bai. I love you. Love you too. Pailiya Daonil ni bagwi simi. Daonil khe bo bini bihikno I love you ma saya bo. Tamni hwnba bachwi bono jur khe kaijago. Okay, ang tabuk. Hello. Daonil. Pal khai please, bono bagwi. Kya ba? Ho, kya ba? Yang chini bwrwi bo nai kise, yang o cinematography. Daonil, kamari. Tabuk ang Kailabari ni nogo sokpaidro. Rwchapmung rok kisa naiphaikha aboni bagwi lewi thangkha. Tini ni video aswkno switong, jotono hor kaham, bye bye.